Ngubhuti Ntandazo nowaziwa igama likaTantara, ngowaseMarhewini eLibode kwiphondo leMpuma Koloni. Liyinene elokuba indoda intle ngeenkomo zayo, kodwa ubhuti Ntandazo yena yahlukile into yakhe. Kuthiwa apha eLibode ubhuti Ntandazo urenka unumber 1 ngobuhle. Kuthiwa zange yabakhona indoda entle njengobhuti Ntandazo apha eLibode. Abantu bathi bayaqala ukubona ubhuti Ntandazo emhle olu hlobo. Kuthiwa babe intombazana ebeyawunconywa, kuthiwa ucwengile ngathi ngamanzi endonga, kuthiwa sisimomondiya. Qha ngelishwa ke ba eyindoda, kuthiwa uyi-full package. Kuthiwa ingalo unazo, isifuba unaso, umqala wakhe xa umjongile unemithambo uyabukeka, ubuso asithethi ke ngabo, kuthiwa is a face to die for. Kuthiwa angakwazi nokuba iface mhlawumbi yeperfume ethile yaphesheya esingafuna ukuyikhankanya thina apha eCNBC. Ubhuti Ntandazo kuthiwa bekwi-top 10 last year kwi-Sowetan Tonton Sexiest Man Alive walapha eLibode eMarhewini kwiphondo leMpuma Koloni. Abantu abangoosisi apha eCNBC oko bevuza izincwe besithi oyini ibhuti Ntandazo umsesa noba uthenganga ndinxibise njani khathali. Ubhuti Ntandazo waseLibode eMarhewini kungenzeka ukuba naye anikwe esona sikhundla siphezulu sokulolongisa abantu abangoosisi noobhuti. Sisamangalisekile thina bubuhle bukabhuti Ntandazo thina apha eCNBC, kwaye asikwazi uvala umlomo. Sinelunda lokuba ubhuti Ntandazo usuka ephondweni lethu iphondo leMpuma Koloni, nangona engasuki apha eNgqamakhwe naseGcuwa neZiphaluka, kodwa sinelunda lokuba usaphuma kweli phondo lethu leMpuma Koloni kwaye siyazingca ngaye. Kuthiwa oosisi abanomdla bangafaka inombolo zabo zomnxeba apha kwii-comments okanye bambambe ecaleni ubhuti Ntandazo ngokuba he is a man to die for. Andiqondi uba ukho mntu ongosisi angamfuniyo. Kwiindaba ze-CNBC kuChannel 841 elam igama ndinguNdinganam, ndingangena nabo abo bantu ndiyokudumisa inkosi nabo. NdingowaKwaMthintselana, ndilapha eMarhewini location eLibode kwiphondo leMpuma Koloni, ndizomncoma ndimtyibele ubhuti Ntandazo ndithi hayi ubuhle bakhe.